Masiku ano tikalowa mtaunimu timapeza maprofeti ambirimbiri. Mbuyomu tinamva za Mose, Danieli, Prophet Muhammad komanso Yesu Khristu. Kupatula anthu osewa panalinso ena ambiri amene achita zodabwitsa. Kumalawi kuno tinali ndi mbona amayitanitsa mvula, kulankhula ndi mizimu, ngakhalenso kuchiza matenda. Ku France kunali Nostradamus Prophecy amene anatuza zinthu zambiri zakutsogolo. Mkulu ameneyu anabadwa 1503. Ntchito yake yoyamba amagwira ngati dokotala, koma pofika 1547 anasiya ntchito imeneyi ndi kuyamba ulosi. Maulosi akewa mukhoza kuwapeza, analembedwa m'buku lotchedwa The Prophecy limene mwini wakeyu analitulutsa mchaka cha 1555. Mu buku limeneli muli maulosi oposa 942. Mwa zina analosera kuti 2024 kudzakhala madzi osefukira ochuka kwambiri. Zimenezi analosera 1555, koma pofika January 2024 taziona zimenezi zikuchitika ku Japan. Chivomerezi chinagwedeza chimene chabweretsa tsunami komanso madzi owopsa. Ndiyebe iyeyu analosera nthawi imeneyo kunena kuti pofika 2024 dziko lapansi kudzakhala madzi osefukira ochuka kwambiri. Taziona zamba kuchitika ku Japan, ndiye sitikudziwa kuti kodi zimenezi zipitirira. Nostradamus analoseranso zokhuza matenda a COVID-19 mu 2020 zinachitikadi. Za imfa ya mfumu ya ku France King Henry II atalosera zinachitikadi mchaka cha 1559. Mwachidule ndikuzeni kuti pali maulosi ambiri amene iye adafotokoza mu buku lakeli. Mwachitsanzo anatiuza kuti mwana ochokera banja losauka adzamulira Europe pamodzi ndi asilikali ake. Patatha zaka zokwana 380 ulosi umenewu unachitikadi, pamene Adolf Hitler mwana ochokera banja losauka anagwedeza Europe yonse mpaka kuyambitsa World War II. Pali zambiri zimene mkulu ameneyu analosera ndipo zinachitikadi. Zokhudza chiwembu cha pa September 11 ku America chimene Osama bin Laden anachita mu 2001 analoseranso ndipo zinachitikadi. Mkulu ameneyu analoseranso za imfa ya President John F. Kennedy wa ku America. 1555 analemba m'buku lakeli kunena kuti mtsogoleri wa dziko adzaphedwa ndi chiwembu, ndipo apolisi adzagwira munthu osalakwa pomuganizira kuti ndi amene anachita, koma nayenso oganizidwayo adzaphedwa ndipo chilungamo chidzabisidwa. Pa nkhani imeneyi imene iyeyu anafotokoza mu 1555, ambiri amayelekeza zimene zinachitika ku America pa imfa ya President John F. Kennedy. Atawomberedwa mmutu ndi kuphedwa, apolisi anagwira Harvey Oswald pomuganizira kuti ndi amene anapha President John F. Kennedy, koma nayenso anaphedwa patangotha masiku awiri. Mwachidule John F. Kennedy ataphedwa mwezi wa November 1963 pa 22, apolisi anagwira Lee Harvey Oswald pomuganizira kuti ndi amene anawombera president. Patangotha masiku awiri pa 24 November Harvey Oswald anawomberedwa ndi kuphedwa ndipo chilungamo chinabisidwa. Pofika tsiku la lero 2024 chilungamo pa nkhani ya President John F. Kennedy sichinadziwikebe. Mkulu ameneyu Nostradamus analosera maulosi oposa 942. Ena anachitika komanso ena sanachitike. Mwachitsanzo zokhuza nkhondo pakati pa Taiwan ndi China analosera koma sizinachitike.
zokhuza imfa ya King Charles III ya ku Britain, akuti akadzamwalira amene adzalowe m'malo mwake ndi Prince Harry osati Prince William monga mmene anthu ambiri amaganizira.